بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъа нилъеца бицине буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, кутакалда гӀемераб насихӀат жинда жаниб нилъее бугеб. Жиб цӀунанаха, хасго гьаб ахираб заманалда инсанасда жинда жаниб гӀемераб хвасарлъи бугеб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Аби Гьурайратасан бицараб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда буго: щив чи вугониги, жив Аллагьасдаги божулев, Аллагьасдаги иман лъурав, ахир къиямасеб къоялдаги жинца иман лъолев, гьев чияс абе лъикӀаб жо, лъикӀаб каламалдалъун кӀалъай, ялъуни вуцӀцӀун чӀа. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. Гьединго Аллагьасдаги иман лъолев, ахир къиямасеб къоялдаги иман лъолев чи, гьев чияс жиндирго мадугьал кӀодо гьаве. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Гьединго Аллагьасдаги иман лъолев, ахир къиямасеб къоялдаги жив божулев чияс жиндирго гьобол кӀодо гьаве. رواه البخاري ومسلم. Нилъеца пикру гьабе, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, байбихьудаго, Аллагьасдаги божулев, ахир къиямасеб къоялдаги божулев чияс лъикӀаб жо абе, ялъуни вуцӀцӀун чӀа, гьединго жиндирго мадугьалги кӀодо гьаве, гьединго жиндирго гьоболги кӀодо гьавелан абичӀо. Щибалда цебе абуна, Аллагьасдаги божулев, ахир къиямасеб къоялдаги жив божулев иман лъолев чи. ХӀакъикъияб куцалъ, хӀакъикъияв бусурманчи. Гьев чияс цӀунила гьал нилъеца рехсарал жал. Ахир къиямасеб къо букӀунеблъиги, гӀарасат майданалде рахъинарзе рукӀинги, хӀисаб-суалги, кинабго гьагъалда божулев иман лъолев чияс цӀуне абе гьесде гьале гьал тӀадехун рехсарал жал. Нилъеца цебегӀанго дарсада бицун ун букӀана аварагасул гьединго, гӀалайгьиссалату вассалам, кутакалда кӀвар бугеб берцинаб хӀадис: «من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه», – абун. Исламалда жаниб инсанасул бищун берцинлъиялдасан буго гьес жинде кколареб жо тей, калам букӀаниги, гьабулеб пиша-гӀамал букӀа, щиб бугониги жинде кколареб жо тейилан абун. Гьалда релълъарал хӀадисалги, гӀуламаазул рагӀабиги гӀемер рагӀуна нилъеда, гӀемерккун жеги рагӀинеги рукӀуна, иншааллагь. Щайгурелъул кутакалда кӀвар бугеб жо букӀиналъ, доб хӀажат гьечӀеб бакӀалъ кӀалъачӀогун вукӀин. Инсанас гьабулеб калам бикьула ункъиде. Цо букӀуна калам жинда жаниб бацӀцӀадаб зарал бугеб, гьединго жинда жаниб бацӀцӀадаб мунфагӀат, пайда нилъее бугеб, цо букӀуна жинда жаниб заралги мунфагӀатги бугеб, гьединго букӀуна жинда жаниб я зарал гуреб инсанасе, я мунфагӀат гуреб. Цебе рехсараб бацӀцӀадаб зарал жиндасан бугеб каламги, жаниб заралги мунфагӀат бугеб каламги бусурманчиясе рекъараблъун бихьизабун буго гьеб тезе, гьединаб калам гьес гьабунгутӀизе. Жинда жаниб я мунфагӀат гуреб, я зарал гуреб калам, гьагъаб жо буго инсанас Аллагьас гьесие кьураб бищун хирияб, бищун тӀадегӀанаб жо заман, гьеб заманалъул кӀвар гьабунгутӀи, гьавагьинго гаргавав вукӀин, хӀажат гьечӀеб калам абунги, я жинде Аллагьасул рахъалъан ажру гуреб, я абиялъ Аллагьасул рахъалъан гӀакъуба-гӀазаб гуреб, гьадинго васе калам гьаби. Гьеб тезеги рекъараб буго бусурманчиясда. Гьанже хутӀана бацӀцӀадаб жиндасан цохӀо мунфагӀат гурони гьечӀеб калам. Гьеб калам гьабулеб мехалъгицин гӀалимзабаца кантӀизарула руго, гьенибги инсанасе хӀинкъи буго. Сундулъ, додинаб калам дос гьабула букӀаниги, дос гьабулеб калам рияалде ккезе рес бугин, рихьдали гьабиялде, ялъуни гӀужбу, живго лъикӀав вихьиялъе, жиндирго гӀакълу тӀокӀаб бихьи, гьагъалде ккезе рес букӀиналъ. Гьединан рияалъе кӀалъани, гӀужбуялъе кӀалъани, дос кигӀан берцинаб гьабураб каламги, хӀакъикъияб калам букӀаниги, досие жиндего балагьалъе дос сверулеб букӀун. Лукъманул ХӀакимица жиндирго васасде абула: «لو كان الكلام من فضة كان السكوت من ذهب». КӀалъай гьеб гӀарац батани, вуцӀцӀун чӀей, дир вас, месед буго. Гьездаго релълъараб насихӀат буго, Ибну Мубаракица абула: «لو كان الكلام في طاعة الله من فضة لكان السكوت عن معصية الله من ذهب». Аллагьасе гӀоло тӀагӀат гьаби, Аллагьасе гӀибадат гьабиялъулъ дуца гьабураб калам гьеб жо гӀарац батани, Аллагьасе магӀсияталъе гӀоло кӀалъачӀогун чӀей, гьеле гьеб жо месед буго. Ай, нилъеца гӀибадаталъе гьабулеб каламалдасаги хирияблъун чӀезабуна Аллагьасе гӀасилъиялъулъ кӀалъачӀогун чӀей. Кибе борцаниги вуцӀцӀун чӀеялъул хвасарлъи баккулебго чиясе. Зуннунил Мисрияс бицунебго, цо нухалъила жив Шамалъул рахъалдехун инаго, жинда цебе загьирлъана, баккана, бихьана дида цо берцинаб гӀурччинаб ах. Гьеб ахалъулги бакьулъ, гӀечо гъотӀолъ как бала цо гӀолохъанчиги ватана. فتقدمت إليه وسلمت عليه, гьесие цевеги ваккана дун, гьесие саламги кьуна. فلم يرد علي السلام, гьев чияс, гьев гӀолохъанчияс дие салам нахъбуссинабичӀо. فسلمت عليه ثانيا, хадуб кӀиабизеги кьуна гьев чияс, гьев гӀолохъанчиясе салам, гьебмехалъ гъос как дагьаб хех базе байбихьанила. Гьебмехалъги как бан лъиндаги гьав чи кӀалъав гьечӀо асе жеги. ثم كتب في الأرض بإصبعه, кӀалъачӀогон дов гӀолохъанчияс жиндирго килищалъ ракьалда хъвана Зуннунул Мисриясда бихьиледухъ. Кутакалда берцинал магӀна бугел байтал. منع اللسان من كلام لأنه هدف البلاء وجالب الآفات. МацӀ калам гьабиялдаса нахъ чӀвараб буго, гьеб балагьаз гӀужие гъолеб доб мишеньлъун букӀиналъ, гьединго жинца питна-балагь тӀаде цӀалеб жо букӀиналъ. فإذا نطقت فكن لربك ذاكرا لا تنسه واحمده في الحالات. Мун кӀалъалеб мехалъги, мун кӀалъай Аллагь рехсиялдалъун, дуда Аллагьги кӀочонге, гьединго БетӀергьанасе дуца щибаб хӀалалъулъ реццги гьабе. Гьагъадинал берцинал байтал хъвана дов чияс кӀалъачӀогун килищалъ. قال ذو النون, Зуннунул Мисрияс абуна: فبكيت طويلا, дун гӀодана халат. وكتبت بإصبعي في الأرض, хадуб дицаги хъвана килищалъ ракьалда. Гьасулги руго кутакалда кӀвар ругел берцинал байтал, досул байтазе данде хъварал. وما من كاتب إلا سيبلى ويفني الدهر ما كتبت يداه. Цониги хъвадарухъан гьечӀо жив ракьулъ туризе вугев гурони, цониги гьев чияс хъвараб жоги гьечӀо, жиб заманалъ пасат гьабизе бугеб гурого. Ай, кинавниги чи туризеги вуго, гьес хъвараб, нахъе тараб жоги пасалъизе буго. فلا تكتب بكفك غير شيء يسرك في القيامة أن تراه. Дуцаги хъваге щибниги жо, ахир къиямасеб къоялъ дуда гьеб бихьун хадуса, мун жиндалъун вохулеб жо гурого. Гьединги абун, гьанже Зуннунул Мисрияс бицунебго, цо гьаракьги рехун гьагъав гӀолохъанчи хванила. Гьебмехалъ жив жуванила дов чуризе, хварав чиясул, бусурманчиясул цӀунулел хӀукъукъал цӀунизе. Цо кисаналиго лъалареб цо гьаракьалъ ахӀун бачӀана, гьатифалъ ахӀана: «Гьев чи дуца те, гьесдаги мун гъваге, хӀакълъунго Аллагьасул къотӀи буго, малаикзабаца гурого гьев чиясул милат гьабизе гьечӀила», – абун. Гьебмехалъ Зуннунул Мисрияс абулебго, жив анила цо гъветӀалде аскӀовехун, гьенибги кӀиго ракагӀат жинца бана какалъул, нахъвуссун жив вачӀинелде жинда гьеб бакӀалъ щибниги асар батичӀила дов гӀолохъанчи хун тун вукӀаралъул. Я живго дов чи ватичӀо, я дова чи вукӀар гӀадаб асар щибниги жо батичӀо. Гьесул хӀакъалъулъ хабарги дида лъайчӀо. Гьанже гьав Зуннунул Мисрияс дура цере абурал дол байтал жакъа къоялъ кутакалдаго нилъее хӀажатал руго, дос абураб: «Нужеца хъваге нужер гьеб квералъ щибниги жо, ахир къиямасеб къоялъ гьеб бихьидал, гьелдаса нуж рохулеб жо гурого». Жакъа къоялъ нилъеца щибго хал гьабичӀогун, цоцаде хъвалеб сообщение рукӀа телефоналдасан, интернеталда жаниб хасго гӀолохъабаца, жиндирго гуреб цӀаралда гъоркь, жиндирго цӀарги бахчун, цоцаде хъвалеб кутакаб, къабихӀаб, рекъечӀеб калам, жиб бадибе абун хадуб, чияс чи чӀвазе бегьулеб, гьагъадинабги рекъе гьечӀеб жо цоцаде хъвалеб. Амма ахираталда нилъеда щиясда бихьизабизе буго, бихьун хадуб нилъ жиндаса пашманлъизеги руго. Гьединго абуна, вуцӀцӀун чӀеялъул пайдабазул бищун дагьаб дуе буго мун сах-саламат хутӀи. Гьединго кӀалъаялъул заралалдасаги бищун дагьаб дуе ккезабиги зарал буго мун пашманлъизе вуго. Дуниялалъул рокъовги, ахираталъул рокъовги, хӀажат гьечӀеб бакӀалъ кӀалъан хадуса. Лукъманул ХӀакимица жиндирго васасе нахъеги васият гьабуна: «Я дир васила, гӀадамал дуда цере чӀухӀун кӀалъараб мехалъ, жидерго пасихӀаб берцинаб каламалдалъун, дуца гьезие жаваб гьабе чӀухӀиялдалъун, берцинаб вуцӀцӀун чӀеялдалъун». Ай, жиндирго пасихӀлъиялда, берцинлъиялдаса чӀухӀдаризе цо чи лъугьинда, дуца мунги чӀухӀдаре дурго берцинаб вуцӀцӀун чӀеялдалъун. Гьединго цо чӀахӀиял чагӀаца цоцазе гьабураб васияталдасан ккола: «Вореги мун цӀунела гӀемер кӀалъаялдаса, хӀакълъунго гӀемер кӀалъаялъ дур жаниб бугеб, батӀинияб дуца рахчарал гӀуюбал гьел къватӀире рехулла дур». Гьединго абуна: «ХӀакълъунгойила ТӀадегӀанав Аллагьас дуе бижун буго, кьун буго цо мацӀги кӀиго гӀинги, гьелъ магӀна кьолила мун кӀалъаялдаса гӀемер гӀенеккулевлъун вукӀин». Гьединго цо кутакал берцинал байтал руго АсмагӀияс хъварал: «وما شيء أحب إلى لئيم إذا شتم الكريم من الجواب». Бищун ахӀмакъав чиясде бокьулеб жо буго, жинца цо къимат-къадру тӀадегӀанав чиясде жо-жо абураб мехалъ, дос нахъе жаваб гьабизе. Гьеб бугила ахӀмакъав чиясе бищун бокьулеб жо. «متاركة اللئيم بلا جواب أشد على اللئيم من السباب». Гьединав ахӀмакъав чиясе щибниги жаваб гьабичӀогон те гьесие захӀмалъула дуца цо кӀал цӀураб рагӀи досде абиялдасаги. Гьеб захӀмалъула досие. Имаму ШафигӀиясул, радияллагьу гӀангьуясулги руго кутакалда берцинал байтал, дос жиндирго Дивану ШафигӀиялдаги жал рехсолел ругел. «قل بما شئت في مسبة عرضي، فالسكوت عن لئيم جواب، ما أنا عديم الجواب، ولكن ما من الأسد أن تجيب الكلاب». Дир къадру-къимат хвезе дуца абе бокьараб жо. Дир вуцӀцӀун чӀей дуе жаваб буго. Дуе жаваб гьечӀогун гурев дун вугев, кинниги гъалбацӀазе рекъоларо хӀабдолел гьабзазе жаваб гьабизе. Гьединго бицана, أن زين العابدين رضي الله تعالى عنه خرج يوما من المسجد. Гьаниб цо къоялъ гьав Зайнул ГӀабидин машгидалса къватӀив вахъуна. Гьав вуго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, правнук. ГӀали асхӀабасул вас ХӀусен, гъосул вас вуго. Гьанже цо чияс щибго гӀузруги гьечӀон башвана гьасде рикӀкӀваризе, гьасде къабихӀал, гьасул къадру-къимат холел жал абизе. АскӀор рукӀарал рортула досде тӀаде, гьебмехалъ гьав Зайнул ГӀабидиница абула: «Тейла дуца гьев чи живго». Хадув дандчӀвараб мехалъ, Зайнул ГӀабидица досде абула: «Дуца рикӀкӀанщинаб жо дагьаб жо бугила. Жеделъ гӀемер ругила гӀайибал дуда лъаларел. Гьел дуца рикӀкӀарал жал дагьал жал ругила, дуда лъалел жал. Бугищила дур хӀажатго жедеца тӀубазе гӀадаб?» Гьанже хал гьабе, диналъул вацал, тӀабигӀаталъул берцинлъи. Щибго гъосие данде жавабги гьабичӀогон, берцинаб каламалдалъун кӀалъана досе. Гьебмехалъ дов чи кутакалда нечана. Дов нечон вукӀин вихьараб мехалъ, дур хӀажат бугищин тӀубазейилан абураб мехалъ. Гьанже гьав Зуннунул Мисрияс, فألقى عليه خميصة كانت عليه, жинда тӀад букӀараб доб ретӀулеб жо рехана досе тӀаде, доса ретӀана дов. Гьединго досе амруги гьабуна цо 1000 диргьамги кьелев чиясе. فكان الرجل بعد ذلك يقول: أشهد أنك من أولاد الرسول صلى الله عليه وسلم. Гьелдаса хадуб дов чияс кидаго гьав Зуннунил Мисри вихьараб мехалъ абулаанила, жинца хӀакълъунго нугӀлъи гьабула мун аварагасул лъималаздаса вукӀиналъе. Доб тӀабигӀаталъул берцинлъиялъ. Гьединго цо-цо гӀуламаца хъвала буго гӀемер кӀалъалев чиясе. Дуцайила дол хӀафазатазе, нилъер гӀамалал хъвала рукӀунел малаикзабазе, дуца абунщинаб жо хъвазе, дозие доб тӀамач щибаб къоялъ босе кколеб букӀарани, дуца гӀемераб калам дагь гьабизе букӀанила. Гьанже жакъа къоялъ кутакалда нилъелъ бугеб кӀудияб унтиялса унти буго хаб гӀемер гаргадиги, хасго хӀажат гьечӀеб калам гьабиги. Нилъее кколареб бакӀалъ кӀалъайги. Нилъеца цинги кӀалъарав гӀалимзабаде жо-жо абиги, цинги дозул хӀакъалъулъ доз абурал рагӀаби баян гьаризе лъугьинги, гьеб жо буго ха жакъа къоялъ гьаб обществоялда гьоркьоб бугеб кӀудияб балагьалдаса. Гьанже Аллагьас тӀоцебе нужеде цоги вахъун кӀалъарал дие тавфикъ кьеги, ма ла ягӀни дие кколареб жо тезе, хадуб ккун киназегоги кьеги Аллагьас. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Гьанже гьаб хӀадисалъул хутӀараб бутӀа хадусеб дарсада бицина Аллагьас хъван батани.